Hello my people, how una dey? This time around o, na another violence wey I bring. Hey, no be small thing. This one na keeping it up with Yul Edochie and family wahala. Abeg o, if you no dey follow up, make you try join body because I get another gbas gbos wey I go tell una wetin dey happen. E don red o, e don finally red. Abeg o, to become part of this family, I think this is the time for you to subscribe to this YouTube channel. Smash that red button that says subscribe and also turn on the post notification for more updates on this channel. This is Gist Monger, giving you the latest aproko, giving you every juicy gist, okay? And you don't wanna miss. Abeg, abeg, I dey beg you, support this channel. Na una subscription go take me to the permanent site. Please share this video after watching and don't forget to give it a huge thumbs up. Recommend this amazing channel to your friends and loved ones because I know say na here e dey happen. So Yul Edochie don come out come talk say people wey dey envy one another, abeg o, make una stop am, e no dey good o, no be good thing if you dey envy one another. And some people come talk wetin dey talk for comment section, but first of all o, I wan read wetin im talk before we can now have the opinions of others, because I come screenshot everything o wey I go read for una, make una know say, ha, gbas gbos plenty o. So Yul Edochie come talk say, "Envy no one, clap for others while your time comes. Envy is destroying our people. Many aren't progressing 'cause they spend so much time worrying about what others are doing rather than doing their own. If you know how much time you lose in a day just flipping through social media, watching what others are doing, there is always something you can do to move yourself from point A to B. Focus. E dey your hand. Envy no one." Yul Edochie. As for me o, me, I agreed to what he said o. Make you no envy anybody. Your own time go come. As you dey celebrate people success, make you know say your own dey come in due time. Make you no dey envy, because envy no go take you anywhere. Envy no go make you progress. If you dey envy another person, you no go grow at all. Make you just stop am, because your own time go soon reach you, and when e reach your side, you go rejoice, you go dey happy, you go dey jollificate, you go dey thank God say, "Ah ah, na me be this." Yes, so make you no envy anybody in this life, because envy will not take you to another place. In fact o, e no go move you to another level. Make you just stop am, make you put an end to it. As for Gist Monger, I agreed to what he said. I totally love this one because envy no go move you. If you keep envying one another, e no go take you anywhere. So this is my own perspective o. This is wetin I think o. This is what I am standing on, because I love wetin im talk. Envy no go take you any place. Na some people come have a different opinion o. Ah, these people come dey bash this man o, come dey throw this man, come dey tell am say, "Ah ah, oga, na you dey talk this thing, na you come dey yarn this kind thing. Abeg o, make you just shut up o, because you no fit dey talk this kind thing. You wey dey envy your first wife, so you get mind come talk this kind thing. Oga, abeg o, make you shift one side, make you go sit down, because you no dey practice wetin you dey preach. Why you come block your first wife? No be envy cause that one? Abeg o, oga, make you go sit down, because wetin you dey talk, we no dey hear am." Abeg o, make I read some comments, because I get evidence. So Gist Monger no dey talk wetin she no know. Abeg o, I get plenty screenshot wey I go read for una, make una listen very well. Queen Mother's Vibe come write o, "Wetin person wan envy for your life now? The akpaja or the public gbola? We no get garage." This one na pure wawo. This one come dey advise Yul Edochie and at the same time come dey tell am say, "Abeg o, oga, make you shift one side, because this your yarn no follow." Then this person come say, "You are advising yourself." I no talk am. People come dey tell Yul Edochie say, "Why are you advising yourself?" Unto say you come leave your wife, come dey chop outside. Then this person come write this comment: "Some men will leave their wife to run to another world for money. Are you one of them, and how do you call that?" No be small thing o. Now moving to the second screenshot. This person come talk say, "Oga Yul don turn motivational speaker." Hey, no be small thing. Then this person come talk say, "If people are not on social media, how would you get your numbers for your endorsement deals? And who said flipping through social media means you are jobless? 'Cause you unfollowed me." But she's still getting the numbers and endorsements. Your grammar don come. Posting, are you jobless? All work and no play is the reason people are on social media. Yours ended you in a born two panties. Sorry, but we rather flip through social media than flip through a born two watery hole. Hey, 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 my people o, this one carry weight o. Abeg o, are you advising or are you insulting? Are you trolling or are you trying to tell this man make him calm down? This person come talk say, "As much as this makes sense, but coming from you, Mr. Ekwutos, we don't need your advice. Advise yourself and go back to your kids. They need you." Then this person come write, "Senior man, it is today that I noticed that you are such a heartless man. Going through your first wife Instagram page and seeing how she pets you, I concluded that you shouldn't, for no reason, do." This one come seal the mouth o. You no wan finish wetin you wan talk o. Abeg, wetin you fit talk about this whole matter? Because this matter don dey get out of hand o. As for me, I come like the advice, but some people come talk say Yul Edochie want to do clout chasing o, make him stop all these things wey him dey do, because the first wife come dey get endorsement deals up and down. Na him wan come out come dey talk this kind thing wey him come drop on his own Instagram page. Abeg o, my people, wetin you wan talk about this particular matter o? Na Gistmonger be my name. If you haven't yet subscribed to this YouTube channel, please help me by subscribing and also turn on the post notification for more update on this channel. Till I come una way again next time, make una take care and bye bye.